Er braucht noch. Oder schick di. Möcht horm. Also fertig. Ja gut. Jetzt such ich noch meinen Diamanten. Na, such ich noch net. Auf den Handbragn muss ich noch warten. Paar Sekunden, gell? Jawohl. Und auf zum Diamanten. Zum Blutdiamanten. Oh Gott, ich kenn mich gar nimmer aus. Ja, wo is der Sprenke? Wie der Wahnsinniger. Wo sind die dumm sei, ha? Das is ein Extraktor. Ich glaub, dass das Kohle war. Mein Gott, der Diamant, wo werd denn der sei? War der da unten? Net, oder? Der Mann war da hinten, oder? Bei dem langen Gang. Das is die Frage, wo der Gang war. Da war er net. Scheiße. Kenn mich nimmer aus. Ein totales Chaos hab ich da. Ah, da is er. Pass auf. Diamant, komm mit. Da is nix mehr, oder? Pass auf, das langt schon. Net, dass ich noch einen find. Okay, Freunde der Nacht. Wir fliegen zurück. Auf ins vertraute Heim. Geht das? Und zurück sind wir. Also haben wir das Lied, das haben wir schon gehabt, oder? Kann das sein? Ich brauch doch ein bisschen Country, Mann. Wie schaut denn aus? Oh, jetzt muss ich jetzt mal ein bisschen ablohnen. Mold, weg damit. So, wir brauchen noch Slabs, ha? Pass auf, schaut da hier. Das is schade, gell, wenn wir so Massen haben. Die brauchen wir schon noch. Pass auf, die restlichen Steine. Da einlagern. Fossilien. Da rein. Und da brauch ich halt Bladel. Damit ich wie ein Blöder horzen kann. Obsidian. Her damit. Diamanten. Eisen. Was ist das? Endlich haben wir Eisen. Is immer Zeit geworden. Wow, wie die Bladel verschwinden. Und Obsidian, 72. Jetzt lassen wir wieder die Öfen, gell? Da hab ich schon vier Öfen. Explosives. Der mal weg, gell? Net, dass noch was passiert. Bei meinen Künsten. Erz. Moment, Erz haben wir da. Magnetite. Obsidian. Und Rockstar Rock. Jetzt haben wir Fossilien. Eieiei. Das wird so richtig episch, ha? Eine epische Lagerarbeit. Okay, Buam. So, haben wir die Extraktoren. Die brauch ich nicht unbedingt, oder? Haben wir da einer. Zum Werkzeug. Die nemm ich grad mit, wenn ich's brauch, gell? Ziegel. Was haben wir da gehabt? Okay, Buam, jetzt wird gebaut. Oder warte mal. Die Iron Mining Cell. Die könnt ma dann bauen, gell? Die Sachen hab ich. Schon, oder? Wobei, warte mal. Dafür brauch ich die Obsidian Slabs. Kein Problem, gell? Pass auf. Sind wir mal so großzügig. Und dann brauch ich noch acht blaue Pilze. Haben wir, gell? 40 hab ich. Was brauch ich noch? Muscheln. Salzstein hab ich. Wie schaut's mit den Muscheln aus? Aha. Da mangelt's, gell? Keine Muscheln im Haus. Das heißt, wir sammeln gleich mal Muscheln. Bevor wir bauen. Auf zum Strand, Mann. Aber gut, der hat ja gleich ums Eck, gell? Hallo Strand. Wie schaut denn aus mit den Muscheln? Wobei das ein ziemlich kleiner Strand ist, gell? Muss man zugeben. Es gibt noch größere. Mit Palmen und so. Hallo Krabbe. Heit hast Glück, gell? Heit bring ich dich nicht um. Heit brauch ich nix. Was gibt's denn da hinten? Was wird denn das sein? Ja, das Braune da. Pass auf, da schau ich mal schnell nach. Das würde mich interessieren. Ich mein, Erde kann's ja nicht sein, oder? Da schau her. Wachs frei Haus. Ich mein, wenn ich schon mal da hingeh, dann musst du mitnehmen. Nimm mit. Scheiße. Was? Ja, da schön. Der Bengel. Erde. Was? Das ist doch Erde. Warum? Warum ist die nicht bewachsen, ha? Weeds. Ja, warte mal. Das Zeug könnt ich mal sammeln, gell? Ich mein, ich möcht irgendwann mal einen Garten anlegen. Also einen umfangreichen Garten. Der soll alles beinhalten. Und Und dit is en schöner Baamstamm. En Baamstamm unter Wasser. Eine Seltenheit. Gib mir Goid. Sonst rauch ich zamm. Do gehen die, ja, in die Höhle. Muscheln hab ich ewige. Ach, die brauch ich. Beim Nerv krieg ich zwo Dinger zamm. Mache mer mol 16, oder? Moment, nemme mer noch mit. Wenn schon do liegen. Ja gut, zurück zum Haus. Abrikadabri. Jawohl. Und es is wieder 8. Ja, wart emol. Des muss ich aa mol ändern, gell? Des schaut e bissel schäbig aus do. Alles grad provisorisch hingworfe. Moment, ich hab noch ene. Und gleich noch ene, jawohl. Des lass ich mol eigeh. Oder hab ich noch zwo? Mache mer gleich. Gehn mer do um. Ich mein, bis mer des wegbauen, gell? Dauert noch e bissel. So, mer sieht doch, ha? Wie 10 auf der Stang. Mache mer gleich. Dieser Rotliffy. Ja, wart emol. Statt die Viecher immer do zu schlagen, kann ich des aa zähmen, gell? Liffy, bleib mol do. Ja, du Rindviech. Geduld, 5 Sekunden noch. Und? Ich hab's gezähmt. Liffy. Folge mir. Ab nach Hause. Aber e bissel schneller, gell? Okay, sitz, mach Platz. Oder des Hunger. Hunger. Bitteschön. Kriegt en Schwammerl zum Fressen. Okay, Öfen, wie schaut denn aus? Ah, do schau her. Sehr gut. Wow, is ja enorm. Enorme Fortschritte. Die lass ich mol eigeh. Blätter. Blätter und die Reste. Wie schaut aus mit Wachs, ha? Brauch ich noch was? Ich hau e bissel was durch, gell? Brauche mer schon wieder. Okay, jetzt hab ich Diamanten. Gehn mer do rein. Obsidian. Und 48 Eisen hab ich. Des heißt, ich könnt mir jetzt nach Adam und Riese die Iron Mining Cell basteln. Schon, gell? Meine Slabs. Dann brauch ich meine Schwammerl. Und, was brauch ich noch? Salzstein. Hammer doch, gell? Alles auf Lager. Mittlerweile. Und dann machen wir uns eine Iron Mining Cell. Wie viel gehn denn da? Das hab ich vier gemacht, gell? Geht schon mal. Die Iron Mining Cell. Geil. Drei auf Lager. Obsidian. Da tun mer die Slabs rein, gell? Und dann bräucht ich noch eine Eisenkiste. Eisen, seht das? Dann kennen mer uns aus. Ja, so mit dem Soundtrack. Ich hab da extra die Playlist erweitert, gell? Aber es kommt immer das Gleiche. Ja, mit der. Mit der können wir schneller schaufeln. Ja, es ist 12 in der Nacht. So, mal Zeit ins Bett zu gehen. Bettchen, ich komme. Und dann wird gebaut. Jawohl, bumm, da brennt e Sau. Schwein, brenne. Wenn das Schwein war. Normalerweise schon, gell? Okay, jetzt werd ich mal. Jetzt werden wir mal da weiterbauen. Wie viel hab ich da? Fünfe. Ja, bitte, jetzt wenn ich da. Scheiße, geht schon mal gut los. Noch keine Steine. Steinslabs. Scheiße, muss gleich wieder produzieren. Bevor sie wieder ausgängen. Also, ich hab noch. Ja gut, wir haben noch. Sticks haben wir, oder? Jawohl. Wir haben ja vorgesorgt, gell? Gott sei Dank. Jetzt werd ich mal bei dem Erf. Die Scheiße da wird wegkommen, oder? Tät ich sagen. Was haben wir denn da, ha? Außer ein Loch. Alter, geht die Sache schon schneller. Mit dem Zeit. Und noch zweite Reihe. Ja, so haben wir die Playlist, ha? Normalerweise hab ich ein bissel was Fröhlicheres drin. Okay. Da soll mal Getreidefeld herkommen, gell? Wahrscheinlich mit einem kleinen Haus, oder? Ein Getreidelager. Du, schleich dich, gell? Sonst fotz ich dich. Immer der gleiche Halunke. Ja gut, die Bäum, gell? Die können weggehen. Aber wie gesagt, offline.